Hai guys, kembali lagi di channel H4 Channel. Nah guys, udah tahu kan kita mau unboxing apa? Kita mau unboxing es krim. Nah guys, ini es krimnya. Kalau ini strawberry, ini jeruk. Kalau ini mangga. Kita buka ya guys. Wow. Guys, es krimnya. Ini ada potongan-potongan strawberry juga loh guys. Ini rasa jeruk. Ada vanilanya. Kalau ini mangga. Enak banget ya guys mangganya. Seger banget loh guys. Tuh guys, dalamnya ada kayak gini. Ada cuci tangan ya. Enak loh guys. Jeruknya agak asam. Yang ini enak, manis. Kalau ini ada jeruknya. Maksudnya mangga. Enak ya guys. Es krimnya guys. Oh ya guys, Enak tadi banget. itu es krim Glycowin Waku-Waku. Oh ya guys, tadi itu rasa es krimnya ada rasa mangga, jeruk sama strawberry guys. Enak loh guys rasa es krimnya. Oh iya guys, segitu dulu ya video makan es krimnya. Kalau mau video lain tinggal klik H4 Channel. Bye. Dan juga subscribe. Oh ya guys, jangan lupa like, share, and subscribe karena subscribe itu gratis. Oh ya guys, jangan lupa komen di bawah kalian lebih suka es krim yang mana? Mangga, strawberry, atau jeruk? Dan juga bisa share ke teman-teman kalian atau ke keluarga kalian. Bye.